Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw le. Chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi, nawˬ ngaˬ hui nyi ma co ha awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ April ha pa 27 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 21, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Hk'e te leh, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ ve mawˇ jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ, Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, laiˉ ceuˬ laiˉ law venˇbaˆ taˍ leh venˇbaˆ ca ve awˬ hk'aw lo na nyi piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi piˇ ve awˬ lawn chi lehˬ, awˬ hkawnˍ keu ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ mawˇ keu cawˇ laˇ maˇ keu cawˇ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, maˇ keu cawˇ k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve pa taw, Roˉmaꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ leh, mvuhˇmiˬ htaꞈ hpfuhˆ paˍ hpehꞈ ve pa taw, shu hpeh tiˇ tuˬ yoˬ. Awˬ mawˇ htaꞈ keu cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ-a k'o kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha awˬ pon k'o awˬ hkawnˍ awˬ mawˇ maˇ keu, bon yehˬ awˬ pon k'o maˇ keu, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ yawˇ hui nyi bawˬ jaˇ ve maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw maˇ keu, maˇ keu k'o, maˇ keu tuˬ awˬ pon Raˍbiˆ saˍlaꞈ teˇ hpaˍ chi chi hk'e te maˍ ve pa taw, taˇ keu k'awꞈ k'oˆ-a k'o kaꞈ maˇ cawˇ, keu k'awꞈ k'oˆ-a k'o kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ maˇ haꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve k'oˆ leh, venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, Nawˬ hui pehꞈ shaˍ ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ hpu htaꞈ lawˬ nyi htaˇ, hpu htaꞈ nyi leh, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ ve oˉ k'oˍ awˬ ha cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, jawˇmawˇ Kehˉsaˍ mawˇ k'o jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ keu piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ va htaw leh venˇbaˆ taˍ tuˬ te taˍ ve kaꞈ, ponˬ tawˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ meuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e awˬ tehˬ awˬ na teˇ keunˍ te cawˇ jaˇ ve kanˉ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ 16 peˆ, 17 peˆ, 18 peˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh kanˉ te chehˇ law, teˇ hpaˍ k'o chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o kanˉ te ve gaˬ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Chehˇ maˇ jaˇ ve teˇ k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, ma mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Lawˇ mvuhˇmiˬ yoˬ naˉ, Vietnam mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ciˉ ciˉ chehˇ k'o, k'o k'o hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o hk'aˬ ve awˬ liˇ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve chi mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ geh lo hpu loꞈ la ve awˬ hkawnˍ g'a keu ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu awˬ hkawnˍ g'a keu ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ geh tiˉ k'o chaw awˬ hkawnˍ, yehˬ awˬ hkawnˍ, miˬ awˬ hkawnˍ cawˬ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ awˬ hkawnˍ g'a keu ve yoˬ. Yehˬ awˬ hkawnˍ g'a keu ve, iˉ kaˆ awˬ hkawnˍ g'a keu ve, awˬ peuˬ taˆ awˬ hkawnˍ g'a keu ve, a suˉ yaˇ htaꞈ g'a piˇ ve hpu teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, hpu loꞈ la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi leh awˬ hkawnˍ g'a keu ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi hk'e te keu htaˇ, mvuhˇmiˬ chi awˬ paw sha leh mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ te g'a ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ve mvuhˇmiˬ chehˇ k'o hk'aˬ ve awˬ liˇ htaꞈ g'a cuˇ ve yoˬ. Ma mvuhˇmiˬ chehˇ k'o ma mvuhˇmiˬ awˬ liˇ hk'e le mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ hkawnˍ g'a keu ve yoˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ liˇ cawˬ ve hk'e awˬ hkawnˍ keu k'oˆ laˇ k'o kaꞈ g'a keu tuˬ yoˬ. Htaiˇ miˬ chehˇ kaꞈ Htaiˇ miˬ ve awˬ liˇ cawˬ taˍ ve hk'e awˬ hkawnˍ keu cawˇ ve teˇ hpaˍ g'a keu piˇ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve pa taw, chi hk'e keu maˇ hpehꞈ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ ve mawˇ k'o Kehˉsaˍ htaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ hkawnˍ shaw taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o ngaˬ hui keu piˇ htaˇ hehꞈ, mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ hui gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ heˆ k'o ngaˬ hui zuhꞈ maˇ mehˍ ngaˬ hui g'a hpaw toˉ tuˬ yoˬ. Chi pa taw mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hkawnˍ keu piˇ cawˇ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve co hpawˇ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ naˇ G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ, yawˇ htaꞈ g'a piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, maˇ awˬ ve nyi a k'o 10 pun teˇ pun hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu maˇ k'oˆ, ceˇ paˍ caˍ ma maˇ k'oˆ, 10 pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ g'a piˇ ve tawˇ pa teˇ k'o, 10 hkeh teˇ hkeh G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ k'oˆ a ve kaꞈ, oˇ ve teˇ hkeh maˇ piˇ gaˇ leh awˬ nu teˇ hkeh nawˬ piˇ a k'oˆ k'o, oˇ teˇ hkeh ve ngaˇ pfuhˇ leh teˇ pfuhˇ awˬ leuˉ nawˬ g'a htehꞈ ve ceˇ. Ngaˇ pfuhˇ leh ngaˇ pfuhˇ pfuhˇ haꞈ, ngaˇ pfuhˇ pfuhˇ k'o, 13 k'oˆ k'o, ngaˇ pfuhˇ pfuhˇ k'o teˇ pfuhˇ ve nyiˇ shehˉ nyiˇ shehˉ k'ai ve naˉ. K'o k'o 13 hpfuhˇ ve awˉ k'aꞈ teˇ hkeh nuˇ teˇ hkeh htaꞈ nawˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha maˇ piˇ leh nawˬ hpu ceh piˇ gaˇ k'o, nawˬ 13 hpfuhˇ ve mawˇ shaꞈ 12 shehˉ g'a piˇ tuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui meuˬ leh vaˇ leh yuˬ laˬ maˇ gaˬ ve pa taw awˬ keu gaˇ ve, k'o 10 taˆ keu cawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hpu ceh keu a k'o k'o 12 taˆ hpu g'a keu tuˬ ve, chi hk'e ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te leh k'awꞈ k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇzaˍraˆ hui, Neˍhaˍmiˆ hui, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ hui awˬ hoˉ k'awꞈ te leh, bon yehˬ k'awꞈ gu ve, mvuhˇmiˬ laˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ kawˍ ve k'awꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Maˍlaˍhkiˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha heˍ ve cawˇ laˇ k'oˆ ve, maˇ cawˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te heˍ chehˇ ve le k'o, 10 pun teˇ pun leh hpu tanˇ keu kuiˬ k'o ngaˬ htaꞈ heˍ chehˇ ve k'oˆ ve, 10 pun teˇ pun awˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, nawˬ hui hiˉ yuˬ maˇ hpehꞈ, nawˬ hui lu yuˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo g'a yuˬ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha bon yehˬ hk'aw lo mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. 10 pun teˇ pun htaꞈ nawˬ hui te ve pa taw nawˬ hui caˇ nyi mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ pa taw muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ ve, awˬ hpfuhˇ ma maˇ caˇ tcuh k'oˆ maˇ loˍ tcuh k'oˆ ve, k'o nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve, nawˬ hui paw la sha la ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui aꞈ nyi leh, oˇ G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve hpehꞈ sha jaˇ law tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, te a nyi tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh Maˍlaˍhkiˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hiˆ nawˬ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 10 pun teˇ pun ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, 10 pun teˇ pun htaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo ngaˬ hui maˇ yuˬ k'ai piˇ maˇ aꞈ piˇ k'o, chi ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha ve mawˇ aꞈ lu ve, G'uiˬsha ve mawˇ aꞈ hk'awˇ ve, G'uiˬsha ve mawˇ aꞈ lu leh G'uiˬsha ve mawˇ aꞈ hk'awˇ k'o, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ. Chi pa taw, 10 pun teˇ pun mawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo g'a yuˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ, bon yehˬ maˇ cawˬ le. Teˇ g'aˇ tiˉ shu geh g'a chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a biˇ cawˬ laˇ awˬ lawn. Ngaˬ hui awˬ na hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, awˬ hpawˇ heuˆ leh yehˬ k'a ca leh hehˉ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ teˇ g'aˇ tiˉ bon hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui hk'aw g'a feu piˇ tuˬ le hpu taˇ k'oˆ ve. A shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caˉ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Feu g'a laˇ maˇ feu g'a laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'a te tanˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui 10 pun teˇ pun mawˇ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ chi ve htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, 10 pun teˇ pun ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ceˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ cuˇ leh naꞈ laˇ tuˬ ve, ceˇ caˬ hu caˇ k'o ceˇ caˬ hu caˇ ve htaꞈ cuˇ leh naꞈ laˇ tuˬ ve, hpu shi ca leh taˇ kaˍ te ve chaw k'o, 10 pun teˇ pun te chehˇ k'o taˇ kaˍ te ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, hk'aˬ ve te k'o chi ve awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha. Lawˇ a nyi-oˬ k'oˆ ve yoˬ le, lawˇ a nyi-oˬ, caˇ a nyi-oˬ k'oˆ ve. Awˬ chiˇ te ve aˉ lehꞈ mehˍ maˇ mehˍ k'oˆ chaw g'a beˆ dawˬ a nyi tuˬ ve, aˉ peꞈ hpeh maˇ hpeh ve k'oˆ chaw g'a beˆ dawˬ a nyi ve, ha tehˬ maˇ dawˬ a ve ceh ceh mehˍ ve awˬ hkui htaꞈ ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a. Mehˆ shiˍ ceh nyi leh mehˍ jaˇ k'oˆ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve caˇ a nyi ceˇ, lehꞈ a nyi ceˇ, htawˇ a nyi k'oˆ ve ngaˬ 10 pun teˇ pun te nyi, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naw ma yaˇ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nawˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve pa taw shu nawˬ hui htaꞈ nyi leh, Oˇ, G'uiˬsha ve chaw G'uiˬsha ve bon naꞈ ve g'a hkanˍ jaˇ lawˬ tehꞈ shu k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ tanˇ leuˬ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh co ha hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ le. Awˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9, 13, 14 maˇ k'oˆ, heh puiˉ hk'aw leh 12, 21 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi htaˇ, 10 pun teˇ pun chaw G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ k'o, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw tcuhˉ kuiˬ tawˆ a ve pa taw, daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, 24 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh teˇ awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve yoˬ ceˇ, mvuhˇ naw ma kaꞈ G'uiˬsha ve yoˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ ve chi, G'uiˬsha awˬ nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yeunˇ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve, teˇ ceuˬ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ g'a ve, hpu shi ca g'a ve, ceˇ caˬ hu ca g'a ve, kanˉ te leh g'a ve, 10 pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ aꞈ piˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ daꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ maˇ leuˉ tcuh gaˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ 10 pun teˇ pun keu ve htaꞈ pa taw, sheˉ lai ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui mehˉ k'ai ve yoˬ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ nawˬ maˇ g'a sheˉ lai tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui 10 pun teˇ pun keu piˇ a htaˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ-oˬ ve hk'e hpehꞈ ve hk'e, sheˉ lai ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ sheˉ lai jaˇ, ngaˬ hui ceh kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ ve aˬ, teˇ pun k'awꞈ yuˬ tawˆ a leh, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ k'o cawˬ ve k'awˇ pun ngaˬ hk'e te caˇ lawꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, Yaꞈ nyi hk'a gaˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui caˇ leh, yawˇ hui G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha maˇ piˇ leh yawˇ hui g'a ve yawˇ hui caˇ leh yawˇ hui awˬ bon hpehꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ k'awꞈ nyi htaˇ, chi hk'e ceh yoˬ le. Awˬ bon hpehꞈ maˇ g'a, uiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, maˇ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Maˇ piˇ-a ve chaw aꞈ kehˉ kaꞈ caˇ pfuhˇ dawˬ pun leh caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve cawˬ ve hk'e, maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve awˬ lonˉ ma chi awˬ sheˉ lai ve nyi ma pa taw hpehꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ pun teˇ meh nyiˇ pun teh ve teˇ pun G'uiˬsha piˇ ve teˇ pun awˬ shu aꞈ ga piˇ tuˬ kaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, maˇ cawˬ k'o maˇ taˇ g'a k'oˆ ve, maˇ taˇ ve pa taw maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ laˬ ve chi, maˇ ti-a k'o maˇ g'a g'euꞈ le. G'euꞈ tuˬ maˇ cawˬ k'o awˬ yawˇ maˇ cawˬ, awˬ yawˇ maˇ cawˬ k'o maˇ ti g'a. Chi pa taw maˇ taˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ taˇ ve pa taw maˇ cawˬ ve k'o tawˇ hkawˇ chi, cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˬ leh maˇ taˇ ve maˇ heˆ. Maˇ taˇ ve pa taw maˇ cawˬ ve. Taˇ ve chaw pa k'o cawˬ ve, ti ve chaw k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a g'euꞈ ve. Chi pa taw sheˉ lai ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ-oˬ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ piˇ sheˍ. Cawˬ taˍ ve k'awˇ pun kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ ve, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve, maˇ luˬ maˇ sheˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ ve pa taw, miˇ chaw pawˍ ve hk'aw keu-a ve hk'e yoˬ sheˆ peuˬ ve, ngaˇ shawˉ vehˉ pawˍ ve hk'aw ngaˇ keu ve hk'e yoˬ sheˆ peuˬ ve, law k'a mehˍ maˇ tsuhˇ tsuhˇ te law k'a uˉ ma ca tawˍ baˬ ve hk'e yoˬ ngaˇ awˬ mehˍ tawˆ-e peuˬ ve, hk'aˬ ma chehˇ leh hk'aˬ ma g'a kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon g'a kaꞈ awˬ shiˉ maˇ cawˬ-a taˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ leuˉ-a taˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awˇ-a taˇ, teˇ ha pa teˇ ha pa kawˉ ve hk'e ceh hpehꞈ k'ai ve, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˉ ve hk'e ceh maˇ heˆ, awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve pa taw maˇ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ pehˍ shehˍ hpaˇ-oˬ, a shu le. G'uiˬsha ceh tiˉ nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve pa taw yoˬ le. Shehˆ chi pun hkawꞈ chi pun teˇ ha pun piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ geh nawˬ maˇ piˇ k'o hk'aˬ hk'e te leh nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ cawˬ sheˍ le. Sheˉ lai ve nyi ma htaꞈ kaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ te k'o, teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve tehꞈ nyi ma hk'aw keu-a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui hpu tawˆ hpu loꞈ hpu yehˇ ve chi ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a ve hk'e le yehˇ pfuhˇ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a ve hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ yehˇ cawˇ ve, chi awˬ maˇ yehˇ cawˇ ve kaꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a la ve yoˬ le. Chi ve awˬ caˇ cawˇ ve, chi ve awˬ yawˇ k'awꞈ teh cawˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a la ve. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ ve, maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e hpu yehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le, ngaˬ hui g'a ve ha pa hpfuhˇ teˇ hpaˍ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ ve aˬ, maˇ shawˍ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ. Naˍ la gawˬ la htaˇ yehˇ tuˬ ve kaꞈ fuiˍ tehꞈ, shu aꞈ bon te leh ga piˇ tuˬ ve kaꞈ fuiˍ tehꞈ, nawˬ caˇ tuˬ ve kaꞈ nawˬ ngaˬ g'a fuiˍ teh ve hk'e le, nawˬ a laˇ k'awꞈ keu tuˬ ve kaꞈ nawˬ ngaˬ k'awꞈ fuiˍ teh sheˍ. Hk'a g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˇ baˬ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te. G'uiˬsha ve mawˇ kaꞈ maˇ fuiˍ teh. Naˍ la gawˬ la k'o gu gu tuˬ ve naˆ tsuhˇ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ. Awˬ peu aˬ laˇ k'awꞈ te tuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ tawˆ leh, hk'a g'a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui yehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Teˇ meunˍ g'a leh teˇ meunˍ yehˇ peuˬ-a k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ meunˍ k'awꞈ g'a tuˬ ve sha hehˉ laˇ. Teˇ meunˍ g'a ve awˬ hk'aw lo nyiˇ hinˉ awˬ, teˇ hinˉ awˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, teˇ hinˉ awˬ shu aꞈ ga piˇ tuˬ ve, teˇ hinˉ awˬ yehˬ k'a loˍ ve mawˇ yehˇ tuˬ ve, nyiˇ hinˉ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ caˇ tuˬ ve, awˬ nuˉ nyiˇ hinˉ awˬ hk'aw leh haꞈ shaˉ tuˬ ve, g'a fuiˍ pehˍ ve yoˬ. Hk'a g'a ve hk'a peu-eˬ yehˇ baˬ, hk'a g'a hk'a peu-eˬ caˇ baˬ k'o, ca g'a htaˇ k'o ca g'a ve, maˇ ca g'a ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, teˇ pehˍ kaꞈ maˇ loꞈ la htaˇ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Chi hk'e le ve pa taw ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun fuiˍ teh puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpu yehˇ ve awˬ hk'aˇ cawˇ la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui te jawˬ nyi sheˍ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ haˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun te leh awˬ kaˍ awˬ nu ve daꞈ, teˇ chi pun teˇ pun te ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpu taˇ maˇ la leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te g'a ve, chi pa taw leh, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon teˇ pawˆ tiˉ cawˬ k'ai ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ chi ve htaꞈ yuˬ leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve, kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ uˉ hkui tcuhˉ leh k'awꞈ te k'ai ve uiˍ chaweh te k'ai g'a ve, k'ehˬ chaweh te k'ai g'a ve pa taw, nawˬ G'uiˬsha piˇ a ve mawˇ chaw G'uiˬsha yuˬ leh G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ yawˇ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e nawˬ te taˍ ve kanˉ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ bon chi cawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 17 te leh 19 awˬ hk'aw lo, chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ leh, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a dawˇ law tuˬ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a ha lehˬ tuˬ awˬ pon, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a dawˇ law tuˬ yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ maˇ chaweh te tuˬ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ chaweh piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui daꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ-oˆ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ-oˆ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ te caˇ cuˇ leh, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a leh tanˇ tuˬ, hk'a leh ga piˇ tuˬ, hk'a leh daꞈ ve htaꞈ te tuˬ, awˬ lawn k'o, chi hk'e piˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'a leh yehˇ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw awˬ g'aˇ piˇ k'oˆ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ ve chaw k'o, cawˬ ve hk'e G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Haˍ ve chaw maˇ g'a nyi. Mehˇchawˇma kaꞈ teˇ hinˉ keu ve pa taw, ngaˬ kaꞈ teˇ hinˉ keu a k'oˆ ve sha hteˇ ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha awˬ nawˬ htaꞈ hk'a leh maˇ nawˇ maˇ hteh maˇ jaˇ maˇ hkui piˇ laˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha awˬ pon maˇ nawˇ maˇ hteh maˇ jaˇ maˇ hkui g'a te tuˬ yoˬ. Mehˇchawˇma awˬ hk'a leh teˇ hinˉ g'a ve pa taw, teˇ hinˉ te chehˇ ve shu htaꞈ taˇ nyi. Bon piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, taˇ dawˇ yaꞈ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ chi pun teˇ pun lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai piˇ leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ te g'a pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la k'o, G'uiˬsha nyi ma k'awꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ a k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve lehˬ, ha pa 12 maˬ hk'a biˇ yoˬ le. Teˇ yanˇ le le, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ ve mawˇ Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ piˇ, mvuhˇmiˬ ve awˬ hkawnˍ mvuhˇmiˬ aꞈ keuˆ, G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ piˇ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ tuˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ htaꞈ htaˇ G'uiˬsha shaˉ laˇ leh ga laˇ ve pa taw, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ laˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Kehˉsaˍ ve mawˇ k'o Kehˉsaˍ htaꞈ g'a piˇ ve, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ, hk'aˬ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw k'o hk'aˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ yuˬ leh mvuhˇmiˬ awˬ hkawnˍ ngaˬ hui keu tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha ve mawˇ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon te tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e te ve pa taw mehˬ k'ai ve yawˇ k'ai ve mehˆ chi hk'e te ve pa taw ca shiˉ dawˬ shiˉ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ k'awꞈ cawˬ la ve hk'a shuˍ, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve awˬ bon gaˬ la ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve hk'e caˇ nyi-oˬ, lawˇ nyi-oˬ, lehꞈ nyi-oˬ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ tcuh laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le kaꞈ, uiˍ gaˬ mvuh gaˬ tuˇ gaˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a hpehꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ tehꞈ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ hk'aw caˉ leh yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ g'a teꞈ ve g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, uˉ peunˍ laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ. Haiˬ ve maˇ g'a te tuˬ tawˍ taˍ laˇ ve hk'e daꞈ ve htaꞈ te g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ yehˬ k'a hk'aw maˇ g'a gaˬ la tuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve haˍ ve g'awˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve teˇ yehˬ hk'aw teˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a puˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ leh hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, yehˬ k'a cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve ha daꞈ pehˇ daꞈ leh yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leuˉ leh uiˍ la mvuh la daꞈ la leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha geh ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ve teˇ kaꞈ hk'aˬ ve teˇ te lo g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw te gaˇ jaˇ kaꞈ, nyi ma htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a leh te maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ pa laˇ g'a ve pa taw, nyi ma hk'aw haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ.